Uill, fàilte oirbh uile, air-loidhne agus anns an seòmar, agus tha e na thoileachas mòr fàilte a chur air Meg mar neach-labhairt againn an-diugh. So fàilte Meg, ar co-obraiche gràdhach, an t-Ollamh Meg Bateman, agus tha mi a' dol a ràdh an suidheachadh mar seo, bidh sinn cleachdte ri ràdh mun luchd-labhairt nach fheum iad introduction sam bith, ach tha seo sònraichte fìor mu Meg. Brilliant, seo Ùisdean agus Iain a' tighinn a-steach. Ach tha seo cho fìor 's a ghabhas mu Meg, mar bhàrd cliùiteach, i fhèin bàrd a chaidh a chrùnadh o chionn ghoirid mar bhàrd a' Chomuinn. Tha i ainmeil airson a cuid dheasachaidhean agus eadar-theangachaidhean agus mion-sgrùdadh domhainn air bàrdachd Ghàidhlig, agus cuideachd airson a leabhar mòr mu fheallsanachd agus cultar na Gàidhlig air an robh i na co-ùghdar le Iain Purser, Window to the West. Agus bidh i a' toirt na sgilean sin uile còmhla an-diugh san sgrùdadh aice air bàrdachd agus brìgh chadail ann an dualchas nan Gàidheal. Nach cuireadh sinn fàilte air Meg a-nis. Tapadh leat. Am faigh mise luchag? No, an... Yeah, oh, yeah. Sin e. Halò, a chàirdean, agus taing airson tighinn, agus taing do Abbie airson cuireadh a thoirt dhomh seo a dhèanamh. Tha mi air a bhith a' meòrachadh air a' cheist seo airson mìos no dhà. Tha mi air fòrladh sàbaideach an-dràsta, agus tha e feumail gum bi cuideigin a' toirt ort taisbeanadh a dhèanamh, thug e orm sgur a bhith a' cruinneachadh eisimpleirean, agus ged nach eil an òraid agam ann an cruth PowerPoint, mar a chì sibh, bha mi a' smaoineachadh gur e deagh smachd a th' ann a bhith a' smaoineachadh air a h-uile puing a tha thu airson dèanamh, eadar a-staigh air sgilean PowerPoint. Mar sin 's e aspirational PowerPoint 1 a th' ann seo. Bha mi airson tòiseachadh leis an ìomhaigh seo. Chaidh seo fhoillseachadh anns an leabhar The Fians, a bha na phàirt den t-sreath Waifs and Strays of the Celtic Tradition. Agus 's dòcha gum bi sibh eòlach air seo, The Intruder an t-ainm a bh' air, le E. Grisey, 1891. Agus 's e dealbh a th' ann de thàillear a thàinig a-steach na dhuine urramach a bha ag iarraidh feadhainn bochd a shàbhaladh bhon chadal anns an robh, bho na geasaibh fon robh e, còmhla ris an arm aige, agus a' smuain gun dùisgeadh e a-rithist agus gum faigheadh e Alba air ais dha na Gàidheil. Ghabh an tàillear eagal agus cha do lean e air leis an obair anns an robh e an sàs. Bha sèideadh na trombaid agus chuir e dà sgal oirre, ach an uair sin theich e. Mar sin, dh'fhàg e feadhainn agus an arm nan leth-chadal, no 's dòcha dà thrian nan dùisg, agus thuirt iad gun robh iad nas fheàrr dheth mus tàinig e idir. Tha iad ann an seòrsa suspended animation, agus iad a' feitheamh ris an treasa sgal de na trombaid a bh' air Màrtainn Mac a' Bhàillidh is misneachd, tha mi an dòchas. Ach chan e sgeulachd Ghàidhlig a tha seo, tha e air innse mu dhiofar dhaoine, Thomas Raymer às na Crìochan, tha e air innse cuideachd mu dheidhinn Gearóid Iarla, na dhà dhiubh, an aon ainm a' nochdadh ann an Deas Mhumhan agus ann an Cill Dara. Ach an toiseach, tha Raghnall MacIlleDhuibh anns na notaichean mìorbhaileach aige do Gaelic Otherworld, 's e sin a tha mi a' ciallachadh an seo. Chaidh innse dha mun Eamparaidh Naomh Frederick the Third, a tha na chadal fo na monaidhean Kyffhäuser, Kyffhäuser. Tha sgeulachd ag atharrachadh beagan bho àm gu àm, uaireannan 's e trombaid a tha ga shèideadh, uaireannan 's e claidheamh a tha ga tharraing a-mach à truaill, no cuideigin a' tarraing air slabhraidh. Ach 's e an smuain air cùl na sgeulachdan uile seo, gur e Slànaighear a dhaoine agus a dhùthcha a thig san àm ri teachd a tha na leth-chadal. Tha fiù 's àireamh air an sgeulachd seo, Gods Inside a Hill. Thòisich mi air smaoineachadh mun a' chuspair seo nuair a thug Geraldine Parsons òraid seachad beagan nas lugha na bliadhna air ais, agus ise a-mach air an tàladh a sheinn Gràinne do Dhiarmad nuair a bha iad a' teicheadh bho Fhionn agus bha Cuinche agus Caoilte nan tòir, agus tha i a' moladh cadal beagan, beagan beag dha. 'S e mi fhìn a chuir get some sleep. Chan eil i a' moladh cadal trom dha, cadal trom dha, a chionn 's gu bheil iad ann an suidheachadh cunnart, ach mar a tha fios againn uile, nì cadal feum dhuinn. Tha Fionn feargach a chionn 's gun do dh'fhalbh Diarmad le a bhean no leis an tè gun tug e gealladh pòsaidh. Agus mar sin, tha iad a' teicheadh agus tha ise ag ràdh gum bu chòir dhan chadal aca a bhith coltach ri diofar dhaoine, diofar chàirdean, mì-laghail, agus tha ceithir càirdean air an ainmeachadh, chì sinn ann am mionaid, tha an teacs agam, a phòs tàr-ceann no ag inntinn cuideigin eile. Tha i ag iarraidh nach bi e air fhàgail ann an sìor-chodladh, agus tha sin a' dèanamh ceangal soilleir eadar am bàs mar chadal agus cadal mar rud às an tig thu air dùrachadh. Seo an teacs agus tha e cho beag, ach bha mi airson sealltainn dhuibh, tha e a' nochdadh ann an duanaire fhìn, agus seo am moladh gur e beagan cadail a bu chòir dha bhith faighinn, agus gur e cadal a bu choltach ri, agus seo na diofar chàirdean, tàr-ceann ag inntinn Conaill, agus tha seo a' nochdadh ann an ceithir rannan. Agus an uair sin, tha i a' dèanamh coimeas ris na beothaichean nach eil nan cadal. Chan eil an damh na chadal, chan eil an eilid na cadal. 'S e seòrsa eun a tha sin, linnet is dòcha. An lach, the duck, nach bu chòir a bhith na chadal. Sin, tha mi a' tuigsinn gur e cearc-fhraoich a th' ann. Tha na beothaichean seo gu math coltach ri laoidh mun fhèin eile, nuair a tha Creide a' caoidh Caill, agus tha na beothaichean mar an ceudna a' caoidh na cèilean acasan. Is dòcha cuideachd, you know, bha smuain ann gun robh beothaichean fiadhaich gun chadal, chaidh sgeul innse mun an rìgh, Lughaidh mac Con, nach do chaidil e a chionn 's gun robh athair na bhiast-dhubh, no na dhòbhran, agus bha creideamh ann nach biodh beothaichean fiadhaich nan cadal. Uill, nuair a bha mi ag èisteachd ri Geraldine a' bruidhinn mu dheidhinn seo, bha mise a' smaoineachadh, carson a dh'fheumas e cadal? Dè tha cadal a' ciallachadh ann an dualchas nan Gàidheal? Dè tha an cadal aig Fionn no Thomas Römer, no fiù 's an treas Ìompaire Frederick a' ciallachadh? Agus seo seòrsa smuain, whoops, dè tha tachairt an seo? a bha ag èirigh nam cheann, seòrsa ceist rannsachaidh a bh' agam. Chan eil cadal am measg beathaichean fiadhaich, a chionn 's gu bheil iad daonnan, tha rudeigin daonnan an tòir orra. Cadal mar leigheas. A bheil e cudromach gu bheil Diarmad is Gràinne còmhla an seo, am bi esan a' faighinn neart bho bhith còmhla ri boireannach? 'S bha mi a' smaoineachadh air na fèillean Fhraingil, nuair a bha am prionnsabal fireann is boireann ri muinntireachd, rìgh agus, gum b' e rìgh a bh' ann, Rìgh Teamhra agus Maeve. Ach thig mi gu seo a-rithist, Tuan mac Cairill, character à fiction às an naoidheamh linn, agus 's ann tro chadal a bhiodh esan ag atharrachadh cruth, agus le bhith ag atharrachadh cruth, bha e beò airson ceudan de bhliadhnaichean. Bha e na dhamh agus na bhradan agus iomadh rud eile. Agus an uair sin bha mi a' beachdachadh air cadal mar shlighe gu bruadaran anns an nochd eòlas dìomhair, mun t-saoghal eile no mu na mairbh, cuideachd cadal mar shlighe do bhruadaran fàisneachail, prophesying dreams. Agus bha mi cuideachd a' wondering an robh ceangal ri dhèanamh eadar cadal agus dùsgadh agus rudan eile ceangailte ri dorchadas agus solas, miotas na grèine. No fiù 's leatromachd ro bhreith gum bi sinn anns an dorchadas sa bhroinn, mus bi sinn air ar breith. So, coimheadaidh mi an toiseach air cadal nàdarrach, seach samhlachail, anns a bheil rudan nàdarrach a' tachairt. Gu tric tha cadal ga chleachdadh mar shamhla air cuideigin nach eil a' toirt an aire air rudeigin. 'S tha seo gu math, math cumanta ann an suidheachaidhean cogaidh. Chan eil fhios againn cò rinn an dàn seo ro Chath Flodden a' brosnachadh Mac Cailein a bhith sabaid, agus esan a' cleachdadh an ìomhaigh seo. Saigh ar gallaibh nan drèibh fhèin, bidh iad dhùsgadh, a Mhic Ailein, tèar cogaidh, olt mar òr. Nì math an cadal ro mhòr. So, cha bu chòir do Mhac Cailein a bhith na chadal, bu chòir dha a bhith a' dèanamh ionnsaigh air na Gàidheil anns an dùthaich aca fhèin, a' Ghalltachd, is dòcha. Chan eil sinn cinnteach an ann am Cath Flodden a chaidh an dàn seo a dhèanamh no rudeigin eile. A' tionndadh gu Fiannaíocht a-rithist, Brù Faraile, seo sgeulachd a tha stèidhichte, is dòcha, ann an Cùl Ràtha, nuair a bha an fheadhainn a' fàs caol, ach gun robh na boireannaich gu math reamhar, agus dh'fhàg an fheadhainn garraidh mòr a bhith a' dèanamh goireadaireachd orra, agus mhothaich e gun robh na boireannaich ag ithe gucagan nan craobh. Agus nuair a chunnaic iad gun robh esan a' dèanamh goireadaireachd orra, dh'fhan iad gus an do thuit e na chadal, agus an uair sin cheangail iad falt ris an talamh, dhùisg iad e gu h-obann, leum e an-àirde agus chaill e falt air fad, agus sin comharra nàire am measg nan Gàidheal a bhith gun fhalt. So, 's e comharra cion-aire gun do thuit e na chadal agus gum b' urrainn dha na boireannaich a bhith a' gabhail brath air. Ann am beul-aithris tha sgeulachd cruthachaidh, a creation myth, mu dheidhinn ciamar a thàinig Loch Obha gu bith, agus 's e gun robh cailleach-bhèara a' tuiteam na cadal às dèidh dhi uisge a thoirt às an tobar aice air mullach Cruachan. Agus mar sin, thàinig an t-uisge a-mach agus chaidh e leis a' bheinn dhan an loch. Sin cadal mar chomharra air cion-aire. Cion-cadail a chaochladh gus bròn a chur an cèill. Seo às an dàn àlainn le Ò Maoilchiaráin, dàn gu math tràth, nuair a chaochail, nuair a chaidh a mhac fhèin a mharbhadh. Agus tha e ag ràdh, A Mhaoilchiaráin, mo chaor nua, mo ghual ùr. My lime-painted Sunflower, my branch of nuts. Drang gan shuain am thaigh a tha, so tha a h-uile duine às an taigh gun chadal a chionn 's gu bheil iad cho brònach. Bha daoine gann de chadal mar phàirt de amour courtois, nuair a bha iad ann an gaol. Seo eisimpleir gu math tràth a-rithist, is luaineach mo chadal a-nochd, no an t-òran Cadal Cha Dèan Mi, a chionn 's nach eil an gràdh a' tighinn. Bha cion-cadail ann an co-theacs Crìosdail, ach tha mi an dùil gu bheil e a' tighinn bho co-theacs nan draoidhean-reithe, mar phàirt de fèin-athaicheadh nam manach, self-denial, asceticism. Seo dàn bhon t-seachdamh linn a' moladh Cholm Cille, agus tha e air a mholadh a chionn 's nach robh cleachdadh chuiltean agus nach robh cadal. Tha, anns a' Cambrai Homily, Cambrai anns an Fhraing, tha diofar seòrsa fèin-ìobairt gan ainmeachadh, an Naoi Manaich, agus cleas math, sin nuair a bha manach a' taghadh a bhith gann de chadal agus de bhiadh. Faodaidh cadal a-muigh a bhith na chomharra air sàsachadh. Tha e inntinneach gur ann a-muigh a tha an cadal seo a tha cho, a labhras mu toileachas pòsaidh Deirdre nuair a bha i a' fàgail Alba, agus i an dùil gun rachadh rudan gu dona leotha, leatha fhèin agus Naoise. Agus tha i a' cuimhneachadh air na h-àiteachan far an do chaidil i gu toilichte a-muigh còmhla ri Naois. Gleann Laoigh is Gleann Masain. Agus Mòr Chaimbeul ann an Criogal Cridhe a' cuimhneachadh mar a lorgadh an duine aice àite cadail dhaibh, ged a bhiodh ann cur is cathadh, so seo sneachd, is làn an seachd sithean, gheibheadh Griogair dhòmhsa craiceann 's an caidleamaid fo dhìon. Tha nochdadh ann an òrain eile, Seathan Mac Rìgh Èireann, Bothan Àraidh am Bràigh Raineach, far a bheil iad, saoilidh mise, a' dèanamh an aon rud 's a tha na beathaichean a-muigh, tha iad a' cluinntinn nan damh ri dàir agus iadsan ann am bothan am Bràigh Raineach ris an aon rud. Ach tha mi ag iarraidh a' mhòr-chuid de na smuaintean agam a chosg air cadal os-nàdarrach. Na h-eisimpleirean a tha mi dìreach air toirt dhuibh, saoilidh mi gu bheil iad, you know, chan eil iad às an àbhaist. Ach na rudan os-nàdarrach seo, tha mi airson taisbeanadh gu bheil iad gu math faisg air cleachdaidhean a bh' aig na draoidhean, cho fad is fiosrachainn dè na cleachdaidhean a bh' aig na draoidhean. A' chiad rud, seo na tha Daithí Ó hÓgáin ag ràdh ann am Myth, Legend and Romance. The soul had precedence over the body in sleep, as in death. Agus thuirt e mu chadal, that it's an experience described as the brother to death. Chan e rud a tha fa leth aig na Gàidheil, ann an Snow White, chan eil fios againn a bheil, well, tha sinn an dùil gu bheil Snow White marbh, tha i sa chiste, ach èirigh i ann an suidheachadh diofraichte agus i gu bhith na bana-phrionnsa aig prionnsa. An aon rud ri Sleeping Beauty, dh'fheuch an sìthiche nach d' fhuair cuireadh dhan a' bhaisteadh, dh'fheuch i ri cur às dhan a' Sleeping Beauty, ach an dithis aca, nì iad aiseirigh, tha iad air atharrachadh, tha an cadal air ùrachadh a thoirt dhaibh. Tha Dáibhidh Hogan ag innse sgeulachd inntinneach às a' bhun mu dheidhinn duine a thàinig dealan-dè às a bheul, agus dh'fhalbh an dealan-dè air feadh na dùthcha, agus nuair a dhùisg e, b' urrainn dhan duine a bhith ag ràdh càit, dè a h-uile rud a chunnaic an dealan-dè. Tha an dealan-dè a' riochdachadh an anam. Bha daoine a' creidsinn cuideachd gum b' urrainn do dhuine a bha a' coiseachd na chadal, gum b' urrainn dha coiseachd air uisge. Mar a thuirt Dáibhidh Hogan, tha am prìomh àite aig an anam seach aig a' bhodhaig nuair a bhios daoine nan cadal. 'S e suidheachadh eadar. 'S e seòrsa bàs tro bheatha a th' ann an cadal. Eisimpleirean a-nis de chadal mar shlighe do bhruadaran fàisneachail, a passage to prophetic dreams. Bha na draoidhean a' gun a' ghnothach ag adhbharadh seo, is iad an dùil ri iomas forosnai, eòlas sònraichte a bhiodh gan soilleireachadh, às dèidh dhaibh a bhith ag ithe feòil amh, duilich, feòil amh, agus a' cadal, seo rud a tha cudromach às an òraid seo, gum biodh iad a' cadal trì oidhcheannan agus trì làithean. Bha an Naomh Pàdraig an aghaidh seo a chionn 's nach ann o Dhia a bha an t-eòlas seo a' tighinn. 'S e eòlas nan sinnsirean a bh' ann, eòlas na talmhainn a bh' ann. Bha cleachdadh ann a bhith ag obrachadh a-mach cò an ath rìgh aig cuirm tairbh, chaidh Conaire na rìgh, às dèidh dhan draoidh a bhith na chadal air seacaid tairbh, agus tron chadal chitheadh e gur e Conaire a bha gu bhith na rìgh. Eisimpleir eile. Bha Fionn na chadal, agus na chadal chunnaic e dà ròn a' gal às a' bhroilleach. Seo inntinneach. Agus bha am bàrd aige, Fearghas Finnabhal, a' mìneachadh a' bhruadair seo dha, agus thuirt e gur e an dà oileanach aige a bha ann an cunnart agus iad a' sabaid an aghaidh nan Lochlannach. 'S chaidh iad ann agus chunnaic iad gun robh an dithis seo gu bhith bàsachadh ach gun robh na Lochlannaich mar a tha air am marbhadh. Tha The Gaelic Other World agus Carmina Gadelica loma-làn de dh'eisimpleirean de chleasan a bh' aig daoine aig amannan sònraichte den bhliadhna, a bhith ag obrachadh a-mach cò bha a' dol a phòsadh, agus anns a h-uile suidheachadh, chunnaic iad cò bha a' dol a phòsadh nan cadal, ach às dèidh dhaibh a bhith a' cur rudeigin fon a' chluasaig aca, mar eisimpleir, lus an tàlaidh, 's e butterwort, no bog violet, bidh daoine uaireannan ag ràdh, mòthag, tha sin ann anns a' Ghàidhlig cuideachd, no bonnach-suaith, aig an Inid, Shrovetide, arbhar aig Oidhche Shamhna. So 's e fàisneachd a tha a' ceangal na h-eisimpleirean sin de bhruadairean a tha mairginn, o, chanainn 1500 bliadhna, na h-eisimpleirean agam, dol seachad air 1500 bliadhna. Tro chadal, chì sinn bruadairean de na mairbh. 'S e dòigh a th' ann a bhith a' bruidhinn ris na mairbh, Agus, no, chan eil fhios agam am bu chòir dhomh ràdh agus, no, mu dhaoine a tha, in English we call it the other world, an taobh thall far an tèid a' ghrian san oidhche, an saoghal a chì sinn nuair a bhios sinn marbh. Seo eisimpleir. Bha Patrick Morrison ann an Griomasaigh ann an Uibhist a Tuath, agus thuirt e gun do thachair seo dha fhèin, well, dha sheanmhair, gun robh bàthadh anns an sgìre, agus cha d' fhuaradh corp a' bhoireannaich a chaidh a bhàthadh. Bha daoine really a' smaoineachadh nach lorgte i, ach thàinig bruadar dha sheanmhair agus am boireannach ag innse dhi càit an robh i, càit an robh i. Bha e doirbh dhi, cha b' urrainn dhi toirt air an duine aice èirigh còmhla rithe, ach chaidh i còmhla ri duine eile agus lorg iad a corp, dìreach mar a bha sruth na mara gu bhith a' falbh leatha, agus tha Patrick Morrison ag ràdh gun deach bò a thoirt dhan teaghlach mar dhuais airson seo a dhèanamh, agus airson ùine mhòr bha bò, bha na ba aig a sheanmhair a' tighinn bhon an laogh seo. Seo eisimpleir fada nas tràithe, fada, fada nas tràithe. Aislinge an Uasail. Nuair a tha an dia seo, Aonghas, tuiteam ann an gaol le boireannach a chì e na aislingean. San uair sin feumaidh e a shireadh agus lorgaidh e ann an sìtheanan, fairy mounds. Agus mu dheireadh, tillidh iad gun taigh aigesan, Brù na Bòinne, ann an cruth ghealachan. Tha mi a' dèanamh a-mach gur e an aon rud a th' ann, a bhith a' faicinn cuideigin marbh agus a bhith a' faicinn cuideigin ann an sìthean. A-rithist, the Gaelic Otherworld, tha làn de sgeulachdan mu fhireannaich a' faighinn comhairle air ciamar a gheibh iad na mnathan aca air ais bhon t-saoghal eile. Aon bhoireannach chaidh a thoirt air falbh à Rathughaidh, Rathoghaidh, agus bha i ann am Beinn Èadain, agus chaidh ise gun duine aice leatha, nan robh e a' dol do Bheinn Èadain agus an obraigeadh e aice, nuair a phòs i agus trì snaidhmean ann, gum b' urrainn dhan duine aice a bhith ga fuasgladh. Bha e ro fhadalach dhan bhoireannach seo ann an Tiriodh a bha air caochladh ann an asaid cloinne, ach thuirt i nan robh an duine aice air iuchraichean a thilgeil oirre, nuair a cha bhiodh na sìthichean comasach air falbh còmhla rithe. Tha mi cinnteach gum bi sibh uile eòlach air sgeulachdan mu dheidhinn luchd-ealain a' faighinn na sgilean aca ann an cadal. Na slighean do dheachdadh, inspiration, agus sgilean ealanta eile. Tha an gnàth litreachais ann an Gàidhlig na h-Èireann bhon 18mh linn ann an suidheachadh poilitigeach, far a bheil a' bhan-dia Éire, mar as trice, a' nochdadh dhan a' bhàrd is tha i a' caoidh a chionn 's nach eil cèile aice, sin nach eil rìgh aice, agus bidh esan, mar a bha na draoidhean, tha sinn an dùil, ag innse na chunnaic e anns an aisling ann am bàrdachd. 'S e, ann an dòigh 's e rhetorical device a th' ann, ach rhetorical device stèidhichte tradition. Am Pìobaire Dall e fhèin, bha cadal a-muigh, cadal cudromach, agus dh'fhàg aon sìthiche dall e agus thug an sìthiche eile feadan dha às an dèanadh e beòshlaint. Bàrd eile, Èireannach. Agus fhuair esan na sgilean farsaingeachd aige, a tha na phàirt de dhreuchd a' bhàird thraidiseanta. Nuair a chaidh sgàthan a thoirt dha, agus chuala e an t-sìthiche ag innse dha gun robh sgàthan failichte na mhuinicheal, up his sleeve. Calum Ruadh às a' Bhràighe. Fhuair e crùn na bàrdachd aig a' Mhòd airson Òran an t-Sìthiche. 'S esan ag ràdh gun d' fhuair e na faclan bho shìthiche. Bha mise a-riamh a' smaoineachadh gun robh seo caran gòrach. Ach, le bhith a' beachdachadh air a' chuspair seo, bha agam ri aithneachadh gur e pàirt den traidisean a th' ann, agus ann an dòigh tha e annasach gu bheil e ga chleachdadh aig deireadh an 20mh linn. Cadal na shlighe do bhruadairean de shaoghalan co-shìnte, parallel universes, far am faodadh rudan a bhith diofraichte. Tha Gàidhlig daonnan a' cur na ceist, cò tha nas mairbhe, sinne a tha ri bàsachadh fhathast, no na mairbh a tha fhathast mun cuairt agus nach bàsaich, a tha beò ann an spiorad. Chan fhaic sinne ach ann an aon dòigh an-dràsta. Ach nuair a bhios sinn a' cadal, chì sinn dòighean eile. A thaobh faise, tha grunn òrain ann mu dheidhinn, nuair a bhios coileanadh miann ann. Moladh Mòrag agus bha sinn ag ràdh aig an deireadh, o, cha robh ann ach bruadar. Uilleam Ros, Struadh nach dragh dall mi, agus às an òran sin, tha e a' faicinn boireannach a b' fheàrr leis a bhith còmhla rithe. Chunnaic mise bruadar gach suaineach a rèir mi, bhith faicinn bean mo ghaoil ri mo thaobh fad na h-oidhche. Nuair a thionndaidh mi le sòlas gus pòg thoirt dhan mhaighdean, 's ann chuimhnich mi gun do phòs i. 'S e am bròn thug gam chuimhne. Wish fulfilment ann am politics cuideachd, tha gu leòr dhiubh sin ann. Dàn le Dòmhnall Bàillidh, agus esan an dòchas gum biodh Patrick Sellar a fhuair dheth leis na rèineas na fuadaichean, gum biodh esan anns a' phrìosan, agus gum biodh Uilleam Young ann an Ifrinn. Chunnaic mi bruadar gach suaineach, chunnaic mi bruadar 's cha b' fhuath leam fhaicinn fhathast. I would like to see it yet. 'S nam faicinn e nam dhùsgadh bu shùgradh dhomh rim latha, teine mòr an òrdugh, as ròin na h-eismhiann. Seo na daoine a bha an sàs anns na fuadaichean ann an Srath Naimhir. Young bhith ann am prìosan agus an dìrean mu chnàmhan Shellar, Patrick Sellar. Tha mi an dùil gur e sin manacles sa phrìosan. Cadal mar ùrachadh agus atharrachadh. Uill, bha mi a' bruidhinn mu dheidhinn seo ann an co-theacs Finn MacCumhaill agus Diarmad. Ach cuideachd, seo sgeulachd ann an Tales of the West Highlands, a' Mhaighdeann-mhara, tòiseachadh le mac-iasgair bochd, chan eil dad aige, ach aig an deireadh, tha e a' pòsadh bana-phrionnsa. Tha aige ri bhith gaisgeil, tha aige ri bhith bàsachadh e fhèin, tha aige ri bhith gearradh, chan eil cuimhne agam cia mheud ceann a bh' air a' bhèist seo. Agus Nighean Chròch, tha pàirt eile den sgeulachd ann far a bheil e cudromach gum bi a' bhana-phrionnsa ag ràdh, "Dè as dùsgadh dhut?" agus bidh esan ag ràdh gach turas gur e pàirt den lìogan a th' aice, you know, a fàil-chluais no bonn cùl a dòir no rudeigin, agus tha seo mar dhearbhadh gur esan a bha a' marbhadh na bèiste aig an deireadh. Ann an Táin Bó Cúailnge, bidh Cú Chulainn air a leigheas gach oidhche eadar a bhith sabaid arm Mheadhbh agus Ailill, nuair a thig Lugh le luibhean agus bidh e ga leigheas. Bha mi a' wonderigeadh, chan eil fhios agam mu dheidhinn seo, 's mi a' beachdachadh air an seòrsa rud air an robh Geraldine a' beachdachadh mu thàillean. Bha mi a' wonderigeadh a bheil tàillean anns an t-seagh seo mar seòrsa ùrnaigh anns a bheil a' bhuama ag ùrnaigh gach rud math a tha i ag iarraidh dhan a' phàiste, nuair a bhios e na inbheach, agus esan na chadal. Tha seo a' coimhead gu math, you know, os-nàdarrach, rudan domhainn ceangailte ris an talamh a bharrachd air bàtas gum faigh e fàilte às gach port agus gum bi arm aige fhèin. Seo Tuan mac Cairill air an robh mi a-mach mu thràth, an duine a bha ag atharrachadh cruth tro bhith na chadal. Agus, ach bha e beò bho àm ro Thulnuath gus an tàinig Crìosdaidheachd a dh'Èirinn. Agus rinn e sin tro bhith air ath-bhreith na dhamh, na h-òrc, na iolair, na bhradan 's na dhuine. So rinn e seo tro thasg agus tro chadal, trasg, sin nuair nach biodh e ag ithe. Seo ceann, trì cinn còmhla. Ann an Kelvingrove Art Gallery. 'S e an comas a bh' air na bruadaran seo againn a bhith a' faicinn, a bhith a' coinneachadh ris na mairbh. So ceangal ri rudeigin a tha seachad. A bhith a' faicinn anns an àm a tha gu bhith teachd, bha mi ag ràdh bruadaran fàisneachail riutha. Agus a bhith a' faicinn rudan bho thaobh eile, ann an dòigh eile, ann an cruth diofraichte. Bheir bruadaran ann an cadal an cothrom seo dhuinn. Tha seo gu math coltach ris na cleachdaidhean aig Find a chaidh a-rithist na Fionn mac Cumhaill. Ach mar Find, bha e na pearsanachadh air feas, na dia feasa. Agus tha gu math coltach gun robh na cleachdaidhean draoidheil aigesan airson fios fhaighinn gu math coltach ri creideamhan a lean mu na suirean de bhruadaran a thoirt dhuinn. So, tha mi a' tighinn gu crìch an seo. Gu bheil cadal na staid fa leth. Tha e na staid bàis sa bheatha le seillean air na mairbh, air an àm ri teachd agus air saoghalan eile. Am facal, tha an t-ainm Find co-dhàimheil, cognate, le Laideann fid, Gearmailtis find, mu dheidhinn a bhith a' faicinn, lorg, no a' lorg rudeigin. Agus anns an sgeul mu dheidhinn Fionn MacCumhaill a bhith a' lorg, a bhith a' faighinn eòlas bho na bradain, tha seo a' dol air ais nas fhaide, Agus seo ainm a' bhradain, ach 's e cruth an dia, Dagda, no Donn, ann an atharrachadh cruth, so sin saoghal eile. Ann an cruth eile, eòlas nan sinnsirean, agus e coltach ris an seòrsa obair a bhios sinne a' dèanamh gu h-acadaimigeach, meadhan air mheadhan, leughadh, meòrachadh. Tha na bruadaran a tha daoine a' faicinn ann an cadal nam boillsgeadhan a bha air soilleireachadh obann. Cho luath 's a bhlais Fionn mac Cumhaill air ola a' bhradain, bha fios aige cò bha air athair a mharbhadh. Agus dìreach bhon a' choltas aige, dh'aithnich Finnegas gum b' esan, tha e ag ràdh, 's tusa am Find. Tha e inntinneach dhòmhsa gun do dh'fhàg Finnegas Fionn gus am bradan a bhruich a chionn 's gun do dh'fhalbh esan son cadal. So sin, saoilidh mise, cion-aire leis an do thòisich mi, cadal a' riochdachadh cion-aire. An urrainn dhuinn ceangal a dhèanamh eadar solas agus dorchadas, bruadaran an cadal, far an tèid a' ghrian tron oidhche, an saoghal nach fhaic sinn ach ann an dòighean draoidheil. Seo smuain a thàinig thugam sa mhadainn an-diugh, gu bheil bruadar coltach ri ga na grèine aig stad sholas a' gheamhraidh, the winter solstice, a' tighinn a-steach gu càrn tiodhlacaidh far a bheil na mairbh. 'S e comharra a th' ann gu bheil an t-earrach a' tighinn, gum bi aiseirigh a' tighinn, agus leis sin, an dòchas gum bi ath-cholainneadh ann no aiseirigh air choreigin ann. Daoine aig a bheil giftean sònraichte bho na sinnsirean. Bidh solas a' tighinn a-steach gun aithnichean doilleir. A-nis, cho luath 's a chuireas mi na faclan sin còmhla, tha toirt Somhairle MacGill-Eain nam chuimhne. Agus saoilidh mi gu bheil e glè inntinneach gun robh esan fhathast, you know, 's e, chan e duine New Age a bh' ann idir, idir, 's e fear a bha air eachdraidh ionnsachadh aig an oilthigh, fear a bha eòlach air na classics, ach tha esan fhathast a' cluich leis an t-samhlachas seo. Thuirt e gun tàinig an dà dhàn seo co-dhiù thuige na chadal, còmhla ri maidean-allaidh agus a' phàirt de na cuiltheann a tha toirt gu cò seo, cò seo. Ach anns a' chorra-chrìoch, tha a-mach air existentialist angst. Ù, tha sin gu math beag. Tha, saoilidh mi gu bheil e a-mach air an dearbh seòrsa samhlachas. Tha mi ag iarraidh, tha sin ag ràdh, inntinn luasganach a' sireadh. Feòil is luainich air tilleadh, luasgan is cadal gun triailean, ceòl is bruaillean is tràth mire. Tràth na mire, an tràth shoilleir, thig à aithnichean chiar na doilleir. Bristeadh-fàire air an t-sealladh, faide dìochuimhne anns a' bhealach. Tha e fhèin agus an dòigh, tha farmad aige ris a' chorra-chrìoch, a' chorra-chrìoch a tha a' tighinn beò tro nàdar. Ach esan aig a bheil taghaidhean air dè nì e na bheatha, agus tha e ag aithneachadh gu bheil e gann de chreideamh ann an rud sam bith a dhein gaisgeach e, a bhrosnaicheas e, a bhith na ghaisgeach. Anns an dà rann seo, chan eil mòran diofar eadar a' choigreach agus e fhèin, na dhà dhiubh gu math doilleir gus an tig ann an suidheachadh a' choigreach an t-iasg a bhios e a' sathadh agus ann an co-theacs e fhèin, a bhith a' creidsinn ann an rudeigin, is tha rann eile san dàn ag ràdh, ann an annsgach, o, chan eil agam, ann an, tha gearan cho lag 's a tha. Seo mise, dè seo, tha mi a' creidsinn gur e sin mise, dè seo. An e? Well, mìle taing, mìle taing, Meg. Abair farsaingeachd de dh'eisimpleirean a thug thu dhuinn, agus tha mi cinnteach gum bi ceistean no puingean a' nochdadh às dèidh sin, agus rudeigin ann son a h-uile duine, mar a tha seo gu math, gu math ùr. So, tòisichidh sinn le taing dha Meg an toiseach, agus a-nis, ma tha ceistean aig duine sam bith air-loidhne, chan fhaic mi a h-uile duine air an sgrìn aig aon àm, so nam b' urrainn dhuibh ur làmhan a chur suas le, tha putan ann an àiteigin far am bi cothrom agaibh ur làmhan a chur suas, no sgrìobh rudeigin anns a' chat, agus an uair sin bidh fios agam gu bheil ceist agaibh, agus tha ceist aig Alasdair son tòiseachadh. Ò, tha sibh fhathast air mute, Alasdair, tha mi duilich. Duilich. Well, chì thu dìreach puing a bh' aig, agus 's e sin gu bheil cuid de na samhlaidhean a th' agadsa air nochdadh gu tric anns na sagas a chaidh a sgrìobhadh ann an Innis Tìle. Agus dìreach smaointinn air an dol a-null 's a-nall gu sòisealta am measg nan Gàidheal agus nan Lochlannach, 's dòcha gu bheil ceangal air choreigin ann anns na stòiridhean agus litreachas cuideachd. Dìreach smaoin. Taing mhòr. Tha mi an dùil gum bi thu ceart gu bheil, you know, bha shamanism air feadh ceann a tuath na Roinn Eòrpa. Is tha mi a' creidsinn gur e sin an ceangal as motha eadar na bha daoine an dùil ris bho bhruadaran. Tha mi ag iarraidh a dhol a-steach ann an motif indexes agus coimheadaidh mi a-mach, tapadh leat airson eisimpleirean Tìleach agus às a' cheann a tuath. Tapadh leat. Taing mhòr. Cò eile a th' againn? Duine sam bith san seòmar? Ò. Faodaidh sibh sgaradh a dhèanamh eadar cadal agus nial, mar, is e, tha thu ann an nial, tha thu a' faicinn rudan ann an trance. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad ag obair san aon dòigh. Dìreach. Agus cha robh fios agam, tha mi a' creidsinn gur e sin an rud a bha mi airson faighinn a-mach. 'S e seòrsa induced sleep a bh' ann an nial. An e sin a tha thu fhèin a' faireachdainn? Chan eil fhios agam a bheil thu nad chadal nuair a tha thu nad nial, sin an rud, nuair a tha paisean ort, mar sin, is e, you're in a dwam, is e. Well, chan eil thu mothachail mar a bhiodh. Dìreach, so mothachail. Well, tha thu mothachail ann an dòigh eile. Tha mothachail air saoghal eile. Aha. Yeah, chionn 's gu bheil e gu math soilleir leis na cleachdaidhean a bh' aig daoine, can na tha Pennant ag ràdh mun duine air cùl an eas ann an seachad tairbh, nach cluinneadh e dad le le fuaim an easa agus nach fhaiceadh e dad leis an t-each air a cheann. So bha thu air do thoirt a-mach às an taobh, às a' comfort zone agad. 'S e, sa chiad oidhche, mar gum biodh, your senses, bha sin a' dol air falbh, yeah. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin ceart. Agus gu dòcha gum faod sinn co-ionannachd eadar a dhèanamh eadar Niall nan Draoidhean agus cadal anns an traidisean eile. Chionn 's nach cluinn thu ro thric mu dheidhinn trances, am facal, chan eil fiù 's Gàidhlig sònraichte son sin. You know, well, chan eil mi cinnteach mun sin, ach mhothaich mi gun fhacal Niall agus trannsa. Tha tighinn a-steach air loidhne anns a' chat. Iain, a bheil thu airson sin innse? No, Bheagaidh, bha siud èibheiseach, bha siud ciatach, bha mi dìreach a' smaoineachadh air Dòmhnall MacAmhlaigh, bheil fhios agad, Ceumannan, far a bheil e ag ràdh, ò, nam b' urrainn dhomh ràdh gur tusa chùm nam chairis mi, is an uair sin cairis na h-oidhche, faire nam bàrd, agus an uair sin tha e a' cur a chuid de chadal a chaidh ceàrr airsan, gun a bhith ag aideachadh gur e tè. Cuimhne agad, a thachair ris an t-sràid an latha roimhe, a chùm na dhùisg e fad na h-oidhche. So mar a tha thusa ag ràdh, rud mu dheidhinn sùgradh agus cadal, tha siud gu math ceangailte ann am bàrdachd, well, bàrdachd a' 20mh linn co-dhiù cuideachd, aye. Sin uile. Agus tha sin cho coltach ri Dòmhnall nach biodh ag iarraidh a bhith air a tharraing a-steach gu Celtic Revival no rudeigin mar sin. Tha dìreach a' dol às aghaidh a h-uile rud. Agus dìreach ag ràdh gur e cadal nàdarrach nach d' fhuair e. Aye, leisgeul a chur air, ach. Aha, tha sinne, buinidh sinne do ghinealach eile, far a bheil an seo a' fàs inntinneach a-rithist. Agus puing eile, ma chì mi, tha mi cho duilich, chan eil fhios agam dè an t-ainm ceart ort. A bheil thu airson a thighinn a-steach gus sin innse dhuinn? Tha e ann, tha e ann. Gheibh mi grèim air, cuiridh mi chat suas gus am faic Meg e. So, sin ceist. Yeah. Ò, tha mi a' tighinn thairis air bho chionn ghoirid agus chan eil cuimhne agam. Saoil a bheil e a' ciallachadh cadal furachail, mar na beathaichean fiadhaich anns an tàladh a rinn Gràinne do Dhiarmad. Chan eil fhios agam. Agus coltach ris an sgeulachd nach b' urrainn do Lughaidh mac Con cadal a chionn 's gun robh athair na dh'òran agus nach bi beathaichean fiadhaich dùnadh na sùilean aca. A bheil co-theacs againn dhan abairt sin? Hello there. Chan eil mise buileach cinnteach cò às a tha an abairt siud a' tighinn ach chuala mise siud gu math tric agus 's e deagh rud a th' ann. Tha e coltach ri sweet dreams no rudeigin mar siud a chanadh tu. Ma ruigeas tu mu thàmh. Ah, seadh, taing airson sin. Feuchaidh mi, nì mi tuilleadh smaoineachaidh mu dheidhinn. Bu chòir dhomh na puingean seo a sgrìobhadh sìos. Cuiridh mi thugaibh. Ò, tapadh leat. Uile. Eòghainn, a bheil thu fhèin airson a thighinn a-steach? Cuir air an camara agad gus am faic sinn thu. Hello. Hello, hello. Well, tapadh leat airson an òraid cho iongantach. Bha e a' toirt orm smaoineachadh, tha mise a' dol taobh eile seo, bha e a' toirt orm smaoineachadh air a' phìos bàrdachd, Bruadar Alasdair, le Murchadh MacIlleMhoire, bàrd an 20mh linn à Nis. Agus tha e a-mach air bàta-càis le steam oirre, gur e an criù a bh' innte air bòrd crùbagan agus ròn na sgiobair. Agus 's e sin bun mo cheist. ged a tha mi a' tuigsinn gu bheil bruadar air a chleachdadh mar inneal na bàrdachd, is can fiù 's ann am bruadar Alasdair, tha na h-ìomhaighean sin, bàta-càise, crùbagan, ròn, is iomadach rud eile. Tha iad aig an deireadh, tha iad ri soilleireachadh creideamh agus cosmology a' bhàird, creideamh Crìosdaidh a' bhàird. Ach a thuilleadh air na beachdan is brìghean trom-chùiseach, an do dh'fhaodte riut fhèin taobh na b' aotruime anns na dàin ris an robh thu a' lorg, ris an robh thu a' coimhead? Can, an robh beagan spòrs aca aig na bàird thar na linn, is iad a' cruthachadh ìomhaighean os-fhìreach agus rudan neo-thuigseach? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu ceart, gu bheil e a' toirt cothrom ann a bhith a' samhlachadh shaoghalan eile. Dìreach a bhith mac-meanmnach. Cha robh, yes, chan urrainn dhomh smaoineachadh air eisimpleir a bharrachd air an eisimpleir a thug thu fhèin dhomh an-dràsta, agus cha robh mi eòlach air an dàn ud. Ach 's e deagh chothrom a th' ann a bhith, fàgail an t-saoghail seo agus smaoineachadh air dè eile a dh'fhaodadh a bhith ann. 'S dòcha gun urrainn dhan luchd-èisteachd smaoineachadh air eisimpleir èibhinn. Tha dàn ann mu dheidhinn a bhith falbh a-null ann an cuan air uilebheist, ach chan eil cuimhne agam an e bruadar a bha sin. Can leis na h-iomraimh, nuair a tha daoine a' faicinn mìorbhailean a-muigh sa chuan, agus pàirt dheth, tha gu soilleir na cosamhlachd Chrìosdail. Is bidh daoine a' faicinn ìomhaighean de dh'ifrinn agus de nèamh. Ach tha mi cinnteach gun robh spòrs an sin ann, dìreach, chionn 's gu bheil e, gun robh sgeulachdan cho beothail aca bho bheul-aithris phàganach, rudan mu dheidhinn beathaichean a bha nan leth-chait agus nan leth-daoine, is daoine a bha ag atharrachadh dath a rèir cò an taobh dhan bhalla gun deach an tilgeil. A bheil eisimpleir aig duine eile? Chan eil fhios agam, ach tha seo follow-up, yeah, ceist. Oh, no, tha eisimpleir eile a' nochdadh shuas an seo. Eisimpleir. Oh, glè mhath. Yeah. Brodie, an tig thu a-steach agus Oh, yeah. Bruidhinn rinn air sin. Dhìochuimhnich mi ri ràdh, Brodie, ged a tha mi a' smaoineachadh gun robh e air a' PowerPoint agam, mu dheidhinn Suibhne a bhith a' gearan fad an t-siubhail cho gann 's a bha e de chadal. Bha e cho fuar. Agus cho fuar. Agus gur e Cinn Cadail a leig leis a bhith a' dèanamh na fàisneachdan agus taibhsearachd ris an robh e an sàs. A bheil Brodie dol a bhruidhinn rinn mu dheidhinn seo? 'S dòcha nach eil. 'S dòcha nach eil. Ach seo ma chì mi a dh'innse dhuinn mun a' cheist a bh' aige roimhe. A bheil ceangal ann ri sgeulachdan cruth-atharrachadh? A' cadal. Seo a' chiad cheist. Ò. Ah. Tha mi a' creidsinn gun robh tuiteam na do chadal na phàirt ag atharrachadh cruth. So, cadal nam maigheach, an robh sin ceangailte rithe? 'S dòcha. Tha mi duilich. An e rud neònach a th' ann cadal nam maigheach, mar eisimpleir, cadal gun a bhith a' cadal idir? Permanent wakefulness. Yes. Yes. So, well, mar sin, cha bhiodh e cho coltach ri sweet dreams, ach cadal air taiceil. Aha. Well, gabhaidh mise cadal a-nis. Faodaidh mi fhìn a bhith a' cur dìreach comment ann. Taing mhòr, Meg, airson an sealladh a' dol cho fad is farsaing. Tha ùidh mhòr agam ann an Tòmas Reamhar agus cliù aige fhèin, agus bha thu a-mach air Tòmas Reamhar aig an toiseach, agus rud a dh'ionnsaich mi gun robh e na chadal leis na daoine aige ann an Tom na h-Iùbhraich, agus cuideachd gun robh sgeulachdan a' dol timcheall gu h-àraid, is dòcha san 18mh linn agus anns an 19mh linn, agus tha iomradh air Tòmas anns a' bhàrdachd gu h-àraid ann an 17mh agus 18mh linn, agus chunnaic mi gun robh e ann an sgeulachdan ann an